kõik on väsinud. Kõik on liiga väsinud. Mina Tanel, räägi mulle oma rollerist. No esimene kogemus rolleriga. Saab põnev olema. Mulle näidati ära, mis nuppe ma vajutama pean, et tuli põlema panna. Ja kus tuli käib siis? Tuli käib vist siit. Ja ma pean andagi tegema siit. This and light evening. Only in the evening. Yeah. All right. Only evening. And this left. Okay. Okay. Good. Nah, said nüüd selgeks vä. Nüüd sain selgeks, jah. Aga tulde pea põlema panema kui on päev. Okay. Ja, õige. Siis midagi, vaatad ümber ei kukku. No proovime, jah. Vahi värki. Vaab see, kus on juks ja kiivri said. Väga, väga kiht. Ma olen nii suur pea, et standard kiivri lähe. Noh, oled valmis või? Valmis. Jah? Äkkiä me jala vä. Tere, kas küüti saab või? Ehkä saab. Kus sa sellega tahed? Millega? Või mahu sulle? Ma mõtlesin, et taha. Selline on siis tankla. Tädi ise tangib, midagi ei pea ise tegema, aga see aparaat ei tea palju tankida. Paneme siis tunda järgi. Liitriga peaks saama 75, ei, 25 km. Seal ta siis nagu pumpab selle välja või? Pumpab lihtsalt üles ja siis ta jookseb oma jõuga. Midagi pead ikka ise ka tegema. Väris täis teenudest teenudest ka, jah. No nii ole, kuhu me läheb siis? Vietnami bürokraatiat tegema. Miks? Pääsile ühele saarele. Kui saarele? Jah, selleks me saime ühe vormi, mida on pidime hotellis ära täitma. Ja nüüd tagasi immigratsiooni aetsime. Me eelnevalt pidi üldse vormi järgi minema sinna. Jah, sest et internetis ju pole midagi üle olnud. Siis vastab, kuidas läheb. Jah, rahan, passid on. Jah. Vaata, mis saab. Me oleme siin immigratsiooni keskuses, kus me siis üritame saada luba saarele. Passikohja ei maha, näha, kas saame või saa. Loodame, et saab. Vast ikka saab. No nii, tagasi seda. Ei oska kommenteerida seda asja. Aega läks 5 minutit mõnd sees. Jah, see läks kiiresti. Ja saad sama targalt tagasi põhjalt. Ümmargune neppel. Vorm on selline, et saada saarele. Ja mida siis kinnitab hotell. Kinnitas meil kandilise templiga. Tegelikult peab olema ümmargune. Vahet ei ole, mis seal kiires. Jah, ehk siis selle templi osamal peaks olema ümmargune tempel. Ja kui
kui seda ei ole, siis jutule ei võeta. Ja mingi muud veel teha, sõidame siis tagasi. Raha jälle vastu tuulde. Raha vastu tuult. Muide taksosait siis maksis muine eest panti ette kui palju 170 000. Sisenest ei ole just väga palju. Aga ikkagi. Saame 4 korda sõita edasi tagasi. See on siis Pantiet linn. Selline, mitte väga suur, mitte suuri liiklusega, et tegelikult võibolla kannataks isegi siin rolliga sõita. Jah. Täiesti okei. Okay. Ja kus juurest taksu juurest räägid inglise keeles. Super. No nii, Musi, kus me oleme? Me oleme kuskil siin mõine ja poolsaare tikku pool juba. Päris lõpus vist veel ei ole, aga enam vähem. Ja jäime seismises sinna lihtsalt mega palju paate. Ma ei tea, kuidas nad leiavad nagu oma paadi üles. Väga lahedad mütsid on teil. Kus te need saite? Tasub jaga, need on komplimentari. Ala, sa saad ju pillid ette tuumata. Pigem ei taha. Tõmba kõheks. Ma ei näe. Sul on liiga suur. Noh, normaalne või? Ütlegi pilu, see on kulmus. Kulmu värk või? Aga ma ka parem ei ole. Sulle ei ole tõsi kui otse. Näeme, sõidame siis. Mis sa otsid? Ma otsin matcha bowli. Mis sa otsid? Choco. Choco. Või siin peal on? Siin peal on värske mango ja banaan ja siis on müsli. Väga vahva. See on päris uhke. Ja isu siis. Ma olen söögi. Tere! Tere! Kus me oleme? Liiva sees. Hingetud. Täpselt. Golden Dunes. Mis on liimavallid siis põhimõtteliselt? Jah. Yeah. Luitada. Tüüni või ole sa liimi või? Sand Dunes. Me juba maksime 500 000 tongi, et siia saada. Mis siis juhtus? Politsei tuli, sõitis kõrvale ja võttis või käskis meil tulla politseioskonda kaasa. Ja siis poisid maksid kumbki 500 000 tongi. See on 400. Jaa, ma saan väga alet, sest mulle on nii palju. Muidu... Ma saan minna välja niimoodi, et seal on nagu minimaalselt raha ja siis tehtud, et ma pole ja siis on jah okei. Muidu oleks load ära võtnud ja oleks mootorata sinna. Ma ei ole Kui minek on nii vara, kell on 6 hommikul? Flat jõudsima. Kus flat on? Van rongi esimeselt ajatakse üks teistmoodi. See on siis mingi 120 kiltsasid. Saab edasi magata vähem. Lähen bussiga? Ei, meil tuleb privaat transfeer. Sõidasin bussiga peal, bussiga lähegi 6 hommikul. Nii, meil on siin otse reportaas Van Rongi rannast, kus läheb esimesena vette Helena. Ja siit ta tuleb. See plaat, mis läheb. Ma ei sest tuul on, siit tahaks tugev tegelikult. Aga me proovime kuuesega ja võibolla saame hakkama. Võibolla ei saa. Aga õnneks vesi on mega vadal ja lainet eriti ei ole ja kõik beach boyd on väga abivalmid. Ole, kus olid? Väga proov, bait, luup, pärk, särk, lõbab. Kus spot on? Flat, nagu ma ei tea, näete, mingi sile põhimõtteliselt.
aga tuul. Ütleme niimoodi, et esmakordselt tundsin, mis on väiksel aeg üldse kõik. Veel ei tõma põhjas. Aga oli hetki, kus lõppisid selle peale. Proovime kohaliku Red Bulli. Vaatame, mis maitsega see on. Ei, odav oli küll see. Odav on küll, jah, ikkagi. Siin tähendab odav taas tead. Maitseb nagu kodus, ostad Red Bulli, teed lahti ja unustad päevaks akna lauale seisma. Kuigi see on külm praegu. Ta on jahe, aga ta on nii magus, väge magus ja kaasi pole üldse sees. Nagu null kaasi. Väga veide. Ei soovitaks. Ta on... Ma ei tea, kui mitmes päeva ta on, aga... Neljas viie. Aga ma loodan, et viimast korda mõin ees surpa. Näha on, siin on lihtsalt rõve chop. Ja tänane shortbreak on kõvasti väiksem. Teegi hullu ei ole. Ma olen siin laevel veel beach boy ka. Sellest kõigele. Mis te teete siin süda ööl? Bussi ootame. Bussi... Pannrangi? Mis? Buss peaks tulema. 28 minut. On kuni pool on aega või? Ja sealt võib veel nipa napa olla. Endab täpselt. Mis seisud on? Inga on värsket õhku pimedas. Ootame bussi. Mis kell see buss tuleb sul? 53 minutit tagasi. Ma jõudsin kohale nagu üllatavalt hästi, ma olen isegi
päris nagu lämmingus sellest. Põhimõtteliselt buss tuli palju 3 tundi hiljem. Siis me jamasime natuke aega oma suurte pakkidega, need ei tahetud võtta üldse sinna peale. Ja nende eest küsiti pileti raha, mis oli kallim kui inimese pileti hind. Siis me sõitsime mingi 3 tundi. Ja siis ta suht nad maaksid teratas meid üles õigel ajal, jah? Jah, päevind sinna väljumist. Jah. Magad oli okei seal, jahe natuke. Nagu ikka igal pool see kont on maksimaalse peal. Tõll on sõike... Kesine? Eelmine oli parem ikka, eelmist me filmidki kuna. Eelmine oli ikka ilus, hubane, see on nagu mingi lerts, lärts, käes on märts. Sünter või meid lärakele. Jah, ütleme nii, et viimistusel väga suurt rõhku pole pandud. Vanidab on ka nagu... on nagu on. Asjad on olemas, ei tea veel, kas töötab. Kas mõju on meiegi paar tundi und ja siis vaatame nukkele edasi. Nii. Kellele sa teeksid enne paiget prussakale või kekvale? Ma vastasin juba varem. Mis sa ütlesid? Prussakale. Kellele sa teeksid? Ma teeksid ikka kekvale, ma ütlesin, nunjutaks teda niimoodi. Kellele sa teeksid? Vaat jah, mõlemale tundi jah. Mõlemale, plan toon peale. Alagel on nii, et kekole teeks pai prussakaseks ära. Elan on happy! Me leidsime supermarketi. Sellist asja me ei ole enne näinud siin. Isegi muinees mitte. See on tõesti nagu... pärl kuskil sitases. Poisid, kust olete, lähme juba poodi. Millised on emotsioonid pärast sellist leidu? Ma ei tea. Saame vaatad. Parkimispileti. Okei. Peab maksma. Maksma või? Jaa. Tasuline. Kõige eest peab maksma, aga oh my god, mis asjas see on. What the hell? Miks me kotid tühjaksid? Jaa, me oleks pidanud oma pagas ja kõik maa pole. Siia ma võin öelda, me tuleme päris kindlasti tagasi. Omme. Siin on kõik käes, siin on sõrmuseid. Omme tõb nüüd sõrmuseid. Chill. See on nagu meie Euroopas. See on enne sööki. Varsti teeb peale söökiga. Nii näeb välja meie toit. Kõik toit on värske. Nii et asjad kaami on päris palju. Jah, absoluutselt approved. Peale sööki? Kõju on hea, sõht on täis isegi punane vein. Ma lõpetan veel oma toitu ja siis saab alles kõht täis. Aga maitse on hea. Ei ole meie korda, kärete peab küll ise koorima, aga sellest on suured. Läheme liftiga, oleme glamuurselt ikkagi. Meie hotell siis on ehitatud aastas, ma ei tea, 2016. Räägi seda ajalugu. Tegelikult on see hotell ehitatud või valmista sai 2017, ehk siis aasta tagasi. Jah. Vähelt nende selle surfikooli kodulehe info. Andmete järgi. No ikka üsna fancy meil. Lähme siis. Mis mõne teine vä? Jah. Tere! Tere! Jah. Näeme vasti. Ei no, näita ära, nüüd tuba on. Nii, vaatame. Tuba on siis selline. Rikkad inimesed ja iga ühel oma queen sign bed. Ooo, tema kateraad, jah. Ei, aga üks moodi on lebotamisi.
Jaa, siin rõdu, jah. No. Ja. Aga kus naabrid on rõdul? Oi, naabrid on ka okeid või? Läheme vaatame, mis naabrit juurde ka. Lõhkseme selle ära. Oo, teil ka siin suured voodid. Uhkärk. Mis siin on, saab tassi teed juua. Jah, vaatame siis vannituppaga. Mis on najaks, et siin hotellides ei ole seife. See on isegi natuke veider. No, tuss on nagu ta on nüüdke lihtne. Ja vasti on puhas ja teed see poenu. Me oleme siis kaitskooli ees ja siis ma nüüd küsitlen paar küsimust meie omanike käest, et alright, he is Fi. I am Fi. And Ty. I am Ty. Okay, when Fi, you established this kaitskool over here? I do read 4 years. 4 years? Yeah. 4 years ago. 4 years ago. All right. Yeah. And how did you find it? Take a scooter from the south from here. Okay. From my hometown from the south from here, and I ride up here. And it looked like beautiful, like amazing place for baseball, and that's why I'm here. All right. Cool. You wanna add something? No. Well, I started coming here with Fee about 7 years ago when it was still sticks and rocks and yeah. We were living in the mangroves for 3 days and living in love hotels. All right. But now Fee's established this place. He got the land about 3 years ago. Okay. And we've this year just kind of moved it up and we're helping him out for a couple years and we're going to school and we're going to make it beautiful, awesome here. So come and see us. Okay. Yeah. And how's the conditions, like winds and stuff? Depends on the season. That is, yeah. The wind here amazing, it lies. So make sure you bring your 5 meters and your 7 meters. Yes. That's good, that's good. And come make sure you have 5 meters and four small kites. All right. Okay. Let's talk about the tide. The tide here. See? Yeah. Yeah, we see sometimes in the water and goes every day the low tide in the morning and after 11 to 12 it's some bad low tide and 2 p.m. and you can cut into 5-6. You both going to do lessons as well or no? Yeah, yeah, we're both instructors. Yeah, oh, right. Yeah, IKO instructors. Nice, nice. Alright. Yeah, well anyway, everybody come down, just email us, I'll tell you the best tides, bring you small kites, big surfboards. Your information, mango. And also they give you some hotel rooms. Nice ones. Alright. Okay. Thank you very much. Thank you. Kõigele ole arutasime. Just täpselt. Enne just arutasime selle freskid ja nüüd see järele proovida vees ka. Väga hea. Alak vaab sul 9 ülesse. Lähme siis. Oi, aga siin on pikk maa minna. Walk of shame. Helena. Väsin teile veel või? Vähem tuju on hea. Mis sul puud on? Keegi teine!
Oled sa kindel, et keegi tõi olla? Jah, see ei ole. Kas see ei ole või? Oi, näe, vaata, ongi laud. Oi, äkki. Aga meenutab sellist telisrilaaset suvist terassi hipsterite kohta. Aga kuskil... Ise peab grillima. Siin on ka teisi valge. Ise saad valida, vaata seda... Ise saad valida küpsusastet. Rest on nende muude asjale. Aa, siis nad ei vaju siit läbi. Jah, jah. Saad näiksid olla. Oled kuum. Olut. Ma just kõn hakkama õlut jooma, siis Korea vein oli palju kraade? 17,8. Ja seda juhuks... Siia või? Siia või? Ma ei tea, millest see mellest messi nüüd olema. Aitäh! Fresh vähemalt. Jah. Mingit pulgast on ta tehtud. Vein maitsis täpselt nii hästi, et oli võtta vana ja kohka. Thank you. Jah, siis saad ka pooleks teha. Jah, tahad kokata. Aga seda saab ka keegi või? Jah, midagi. See on chili. Manju sööb aktopussid. Noh, on hea, jah? Okei. Kõik korraga või? Nüüd me võtsime seafoodiga hotpoti. Jälle. Jälle hotpot. Jälle. See on nii hea. Meile meeldis. See on lihtsalt geniaal asi. Jah. Kuule, aga selle... Mitte, et geniaal, võtka maitse. Selle teeme... Sitting on a bridge like fish out of water. We were dreaming out loud and we stayed up way too late. With our heads in the clouds we counted our mistakes. What difference does it make? Now it all comes back to me. It all comes back to me. Just a taste of what we could have. No, positiivne tüdrukud. 25 kilo on makstud. Võib-olla järgmised 20 läheb seal. Et näha seda seal. Tahaks näha kõige. Siis oleks päris ilus. Bussi sõidab!
Jah, Helena proovib ka äkki. Läheb päevast alla, ma küll ei ole. Ma loodan, et ta paab jalad maha, kui seisma jääb. Ja nii, samal ajal kui teised sõidavad trolleritega, jahutavad ennast. Mina saan siin kõndida, leemendada. No jah, mis see ikka? Ronin peale. Oli rõi. Noh, ma pole kui tagasi pistna. No nüüd saad proovida. No. Valmis, jah? Jah. Miks nii võra üleval? Väljas on meil lambad. No sa teevad ikka väga viibud. Kiga võra või? Siis teel. Väga uhke sisse pääs. Mm-hmm. Mis sa pakud meile? Nuok jen. Mis see tähendab? Not good. Nii. Okei. Okay. Mis tähendab? Wonder Farm. Ühesõnaga Bird's Nest ja White Fungus. The fuck? Excuse me, jaa, what the fuck? Mis siin on siis? Vesi, mingisugune fungus. Suhkur, pakseldaja, siis on E mingisugune, siis on sünteetiline mingisugune uus aine, siis on veel üks E, siis on veel mingi artificial mingi värk, siis on mingi happe regulaator, tavaline värk, siis on veel mingi E ja siis on linnupesa. Koostis ainult unikeesi, suhkurt ja linnupesa. Linnupesa peaks anna energiat. Tõesti, jah. Aroom ei ole ilgi mitte midagi. See on nina kiinni. See pool ei ole. Ikka ütle midagi. See on mingi ollus on siin sees igastel. Äkki igaks vist ei tasu loksut. Hulbib küll midagi. Jah, see tuleb. See ei saa midagi teha. Nii tuleb. Noh. See on mingi magus plõga. Jah, plõga. Misegi nagu meeldus seda vahvlit natuke. Või siis mul vahvel suur. Vaata nii sisse, vaata, seal näha ulpivaid asju. Ma ei taha.
Ta on mingi rõve või? Ja see tuleb kohe suu ka. Tuleb? Jaa. Mu noo kokku. Juu. Juu. Ei, mulle küll ei meelde. No siit saab kõike, mis sa tahad. Noh, poisid ja tüdrukud. Oleme jõudnud tööturule. Isegi palju kohalike on siin. Ma sain aru, et see oli nagu turistide jaoks, aga... No vist aga mitte. Jah, väga palju kohalike. Aga ma näen siin mingeid söögiputkasi seal. Jah. Et... Mis te arvate, kui prooviks erinevad asju täna? Jolo! Aine, jolo! Mis sa asjad? Suhkurt. Suhkurt? Jah. Vedelad. Maitse siis vedelad suhkurt. Aga ta midagi pani ikka sinna peale, ma nägin. Ta pani laime sinna. Aa, okei. Siis ju peale. Siis on äkki hea, mine teha. Siis me saime puhtalt ainult see, mis tuli sealt suhkurust. Winner it is! Said aru, kuhu minema peab? Läbi selle... See on kahe vahelt kuidagi. Eks siis paistab. Eks siis vaatame teist järgi, jah? Noh, enam vähem, jah. Eks siis ise vaatame. Ja mis see ikka? Koosu ja pellu ka. Jah, arvesta, et need lainelaudurid paavad ilgooga. Just a taste of what we could have been. What it must feel like, you know that it felt right. Taking us to new heights, falling but we hold tight. Dripping on the street light, I realize it's something we can rewrite. Make our past and pages white. Our pages white. Räägi meile siis, kus me oleme. Kus me oleme? Kas laiemalt või kitsamalt? Laiemalt. Ja kitsamalt. Laiemalt. Alusta laiastamine enne kui kitsamalt. Laia. Eestis üks väikse süsteemi. Ja nii olla. Ja nüüd mine kitsamaks. Endiselt oleme Vietnamis. Ban Rang on linna nimi. Või noh, kuskil siin vahepeal praegult. Päris linnas ei ole. Ilmselt siin tehakse soola. Kõik soola väljad siin. See on alles üks soola väljades. Neid on veel mitu seal, kus see mujal on ka. Soola. Ka soolan, jah. Nagu mere vesi.
ei ole nii soolane, nagu ma oleks arvanud. Siin on soola väljad. Nagu näete, käsitsi käib see töö. Visuvad seal kaugel. Aga ma täpselt ei tea, kuidas see käib. Olete? No, ilmselt seal vannis tekib sool. Aurustab pesi ja tekib sool äkki. Äkki need tädid oskavad paremini öelda seal. Kindlasti oskavad. It all comes back to something we can rewrite. It all comes back to me. Taking us to new heights, falling what we hold on. Dripping in the street of love. It's all taking us to new heights, falling what we hold on. Dripping on the street like I rewrite something we can rewrite. Make our thousand pages white. Nii jah, kus on meie järgmine siht? Rongi jaam. Rongi jaam. Asjad juba pakitud. Jah, kõik on auto peal. Tüdrukud läksid rummi järgi. Ma ei tea, mis seal tulevad naaretavad näod. Jah. See on siis meie auto. Päris suur see kord. Jah. Me saime, nice. Jõudsime rongi jaama. Mingi kaks tundi varem. Varem. Siuke suht lihtne. On see olemine siin rongi jaamas. Õnneks saab õue siis teda, nii et ei ole mingit lämbet kannatamist. No ma jätsin nüüd primitiivne. Ma loodan, et naiste veed see on natuke parem. Jep, sama. Oh my god, kuidas see naised? No nii, järgsid üles kõik. Meie rong on saabunud, üritan peale saada. Aga olen peale saanud. Thank you. Ningeldata siin. Oks meil selle Ekspressiga venda, see ei olegi nii ilus anna. Siin sõltsa! Mis vaatil? Võib-olla viltu panema. See väikestele inimestele loodud rong. Siin ei ole midagi. See ei ole mingi Euroopa värke. Saide! Mõned, üks on veel. Kus siis maha saa õigele? Posid võtsid need mugavad kohad siin on. Vahi olikki. Selline luksus. Juba sõidame. Juba pifi. Kus siit maha saame? Noh. Kas mulle meeldis? Tahas see astuda? Jah, ära pirtsuta. Kuhu ma lähen? Tule alla. Üleval saab kotti panna. Kotti siit saas. Ma olen siia otsa, siia otsa. Sest on ilusad lilled. Ma arvan, et pahal see suur kotsi keskel lihtsalt. Oh, see on sääsed või? Oh, mine pekki. Noi, sääsed on kaas. Päris palav on siin sees kausulla. Kus Erkon on, ma tahaks teada. Ujaka! Mis tegema? Vietnam Railways. See peadis valjemini rääkima. Seal on veel mõni putukaid muidugs. Mina, peksid tegema. Kus kohas? Seal, ukse.
aga 26 kraadi. Kõige kallid bilet mina siin rongis andis osta. Mis sa ütled? No näed, vaata. No, siin ei ole vahetus siin pool. Helena teerab koos kaamerga palju parem kui sina tagasi võelt. Mina palju poolt krassi. Ja, mis me teeme, sa vaatan videos ja jooma rummi. Jah. Ja tapame putukeid. Ei järjestä. Ja plah, plah, plah. Siit juba... Ma näitan teile kohalikud peldikud. Mis oleme näitud? Baarin, kõllegi on. Aken on küll lahti, aga haiseb. Oota! Ma vaatan teise vetsu kõle. Millise? Saada sugune. Aga ei haise. Ma olen sinne. No mine sinne, pole. Siin, mida meil toas ei ole. Ja vaata edasi. Ütleme nii, et ruumi väga ei ole. Rusikas muu. Siin on veel sitemad variandid. Näiteks me siia sisse saamegi. Ilmselt mitte. Nüüd saame. Mida oli? Mida nägid? Mida ei näinud? Ütleme niimoodi, et seal on rohkem õhku kui meil. Aga niimoodi siin maalatakse lihtsalt suumat igal pool põrandanud. Me ei saanud läbi minna, sest kõik kohad olid inimesi täis. Absoluutselt. Igal sonib ka ühesel veel. See Kalar, kus te restaurani jagu? Ma ei tea. Eelmestest rongis nägime selle rõveda lõpus. Aga ma loodame, et äkki leiame parema lõpus. Eks paistab.
tahaksid ennast mugavalt all paika, siis meie magame üleval nagu hipsterid. Me siis raute jaamas. Saigi läbi 7 tundi. Saigonis. Seda siis saab. Proovime leida takso ja proovime jõuda materjassi. Loodetavasti ei jõuda meid ka. Ma olen vaata. See on 6 hommikul. Tere hommikust! Tere! Kus me nüüd sattusime? Tundub, et õigesse kohta. See päris nantsi. Olema meie korter. Aha. Kuskil. Kus siis? Kuskil siin. Oi, kui kõrged majad. Oi, kuskil seal üle on passeelne. Oleme nüüd lõpuks saanud majutuse Saigonis. Nüüd läheb lifti. Nii, 40 oli. Jah. 40 korrus. Lift on kiire. Natuke suunud jooksevad. Kohe jõuame siis korteri juurde. Hallo. Peeti, olla lahti. Sõid on vahvast, et olen äänud, ei tea. Ei ole vahvasti. Mitte mingi lahti. Ei tege. Nii, oleme jõudnud siis lõpuks enda majutuse. Seekord on hotellituvad välistatud, võtsime korteri, et nagu ennast hellitada luksusega veits. Köök on suur, suur laud, täpselt neljal inimesele. Ruumi näete. Aga vaata, mis siin kasid näete taga on. Selleks on vaja lukku vajutada. City View. Pohi värki. Me on alla park. Kui näete, see on nii kõrgel. Mis veel? Siin veel põle. Tünn käib kuskil. Oota, ma panen siit. Paned tünni välja. Sa paned meile. Mis on? Tugevasti saab panna. Nii. Oi. Nii tugevasti saab panna. Normaal. Vaatame edasi. Vaatame edasi. Nii. Palja ei halu jooksa. Osa püste. Ja kus? Asjad. Nii puhas tõtsu pole Vietnamis ahuneid. Järgmine magamist juba koos vaatega. Koos kriipi vaatega. Surfimees. Mis on järgmine magamist? Koos vaatega. Joo. Igal pool on Eerko on rahulikult, saab pingata siin. No jälle. Oomeetse. Tuss. Ärgi. Luks. Luks. Kõik on olemas. Luks. Aine. Ainult noh. Palju meil läks nüüd? 2 ööd, 160 taala. Jah. Eks siis. Nelja peale. Jah, nelja peale. Täitsa okei. Täitsa okei.
arvestas selles, et siuksed asju teha, näete. Saan magama ära minna. Paned kinni. Aga no, ma vägatan, et ei taha. Näe, tahan. Delayga. Yeah. Nojah, siis põnev. Näe. Nii ilus! On tõesti! Siin jälle küünekääridega kõik puud ära pügatud. Muru on ka küünekääridega tehtud. Kitsi siin ei olegi ju lambaid, kes muru pigaks. Ma ei oska seda väga stabiilselt võida. Kiitumist. Teeme lõunat. Jah. Hillime aega lihtsalt. Joome võtt. Joo, tapame aega. Kahtest arvi. Eile oli ta tume vesi. Kollane. Vahepeal oli siuke Erk kollane ka. Jah. Jah, oli jah. Väga võinne. Mitu tundi meil läks selleks, et see leida? Mitu tundi? 5 minutit. Ja 5 minutiga me leidsime seal pudari ruumi, sest me teame seda linna nagu oma 3 sõrme. Ja palju tegelikult võttis? Ma ei tea. No ikka paar tundi ja mingi 10 kilometrit on tunneb. Näe poodid seal, ainuke põhimõtteliselt, kus ruumi saab siin. Jätke meelde. Nüüd lähme Taksosse ja... Koju. Üle minema. Jah. Ikka olid surfad. Tee üks backroll. Väga ilu. Oi, ikka vaid mäsa. Vaid mäsa? Ikka vaid mäsa. See ikka ei oska, jah. Mis elena teeb? Noogin päikest. Jaa, vaata, oot sealt majade vahel tuleb päike. Oot sealt. Oot sealt. Jaa, sealt ta läheb ja sealt ta läks.